Hello papagayam, naimbag nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo nga upeng sa napudpud no anagan. Kastoy ti kunana, dir manang biyanang, dahito istoryak ngay padramak ken ka kat napasamak idi nagsakitak. Gapoy ti panagsakit ko na panunot ti hasawak ti mangalay ti katulong me. Isu na laang tanakatumpong kami iti kutikot ababaw nan. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Openg, mangantan. Nasakit ti bagbagig, kaslag kakapsutak lakay. Nay, ang mga nabannog ka lang. Ay, tsaka mo Alang araw, mangangkan, tamno pumiksa ka. Natamnay mo ti panagraman ko, jak makapangan. Ay na, pilitam ti mga na. Kasano pumigsa ka no di ka mga. Mabitlaan tayalaan ka itik ka na. Damian lakay. Mapanak bet dyan dananang Sikapay lang ti agluto. Aglaba ka nagdalos dito'y balay Anyat aramida mi jaya bakit? Inak ilutuan kan ilabaan ida. Kan agdalusak mata ni balay Anya? Di ka agmulagat Damian. Masakit ni nanang. Iswasyak pay lang ti mga sikaso kadakwada. Amok ti pampanunutan. Apay ti ko namjak mabasa ti panunot mo. May lablaban kin may lutlutuan na dananang kantatang. Idin to ta di na maarami dagiti trabaho dito'y balay. Kun kunam siguro di ta panunot mo. Erosi mo, sambatan siya mga. Saan mat nga? Sige, inakunkat ni Aldawan. Sapay ko matamawatan nakdamyan, naganak ko dagi jay, pagrabangak ti mga sikaso kadakwada. Ay na, nagsakit ti sikat ko, Berting. Ay, sika man pala taglaba, agluto ka nagdalos dito'y balay. Anya, ay sos, altawag, at apay papanak upeng. Ay, mabainak mga minidyanak ta, ano isumanon di ba unag? Ay, kasadungay, talaga adyak makatrabaho. Nagsakit ti sikat ko, kasla matukol, naurnungan ti murang ta. Sige, bayam ta, mangkita kititang danak ng may aglaba bakit? Aginala ka pa'y laang nga raw. Ay, naibag nga oras mo, Bertang! Nay, sika magayam kakamayla. Anya gagaram. Nadamag ko nga agsapsapol ka kano ititang dadam nga aglaba, Bertang. Ha? Nagpigsa ti radar talapayag mo? Talaga napigsa, Pati panagangot ko ka napigsa. Nulabsan ti agsarita. Kabalak ti aganop ta maangot ko. No sa dino ti ayan dagiti alingaw. Musang kas kada abuyaw ija kabakiran. Anya? Kas ita. Amaw no nagdigos ka no saan. Medyo ada sa bali masayop ko. Ikamok lata na di ka nagdigos, Bertang. Ay, nagluko ka. Kano ka digdigos ko lang itay? Di ka man mangriro, Bertang. Kalanlanig na buok mo. Nagdigos ako ng kidain. Di nakmanlukwan. Ay, ayangay. Alaan nakakatulong yaw, Bertang. Ala, sumrag ka nga ron. Tapag saritaan dati sweldaw. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsaka ka mo ito naglablaba. Ay, kastoy ti rumbang. Umunag-al daw ko itang agtrabaho kada kayo ita. Iso abasapul asapaek, Ay, pasensyakan ka. Diyak ngamin makalaba, tanasakit lata ti sikat ko. Pasat siguro ti panagbakit ko dahito. Iso nga sampay latag trabaho dito'y balay, Well, kakaupeng. Awan problema. Matanda na nakmay. Ay, makamukan to namang lukat iti rep. Nanya ti kayak maalutuan a pangaldawan tayaw. Ay,
Mabigla ang upeng. Aglabalaang matinawatak at trabaho dito ya. Ha? No, agluto kan agdalusak. Ay, sabali at ibayad na kita at trabaho. Anya? Ay, wait, kapsat. Tingamin nagsaritaan may kanila kay mau kat aglaba aklaan. Di na maimbaga na ita agluto. Ha? Ay, kanwan gayam. Kidawag nga, aginawid na kiti malam. Takaasim mo iya asawak Awang matikain narakop na itirabi ay no kasjay amalampain. Anya? Siyak gamin ti pan nakaulis na. Di human blanket na ako nada kaka. Ay, ekwa. Kundi ka madanagan. Tabasit la ti singirak abayad ti panaglabak. Panaglutaw, kan panagdalos ko ditaw. Di kay singirin iti dakal. Adala ka umdas apara iti kanan mi nga agasawa. Ayos lata, kaka. Manungay, kaka. Sa ngagasaw ti panaglabak. 50 ti panaglutaw. Kan 20 pesos lang ti panagdalos ko iti inaldaw. Ay, agyamanak. Kunaklano nangina ti singirmon. Ay, saan? Makaawat akmet, kaka. Basta, isuldaryo at ipagplitik nga ginawi di balay, Plitik no umayak, kan plitik metlaan no agawid ak iti malam. Ay, manungay ti pletem, kaka. 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kastamat tan panagawid. Ha? Paglaemon, Mayla. Asidig mo ti balay loging ganito yung balay sang ka din. Ay, wen magkit di, Ay, tapno di ka mabanog nga ginawid. Maturog ka dito balay. Ay, saan, Kaasi man nila kay ko, Yeah. Agrayo mga main. Kanayon alumtag ti sa na. Awan ti agluto iti kanan na. Kain, awan ka inarakop na. Kailiw nakday jay. Sige nga ron. Kasi mo di asawap. Wen nga ron kaka. Piman mo di asawa. Kaasi mat. Iso nga agyaman tada kayo apakitrabawak. Kat ada pangalaan may ti kwarta may. Ay, thank you talaga. Berteng, pilitak sa laang ang tibagik nga agtrabaho. Kabaulak mat siguro, basta inayadag laang daggaraw. Ay, saan? Di mo persaan tabagayin. Taamangan no at nga agsarik ka. Marigatan ta, Berteng. Agasam ti sweldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isupay ko maamaurnong taday chay. Kabailan ta. Tinapatag. At nakatulungan ta dito yung balay open. Kantulong tamutin aking kuana. Kasi masakigaan di asawa na. Kasapulan dati kwarta. Ta, pagpaagas nila kay na. Ay, sapay ko maat agimbagak matun lakay. Well, basta aginanakan yung bag. Kinmangan ka itinasustansya taraon. Hey, hello Damian. Binaonak ni kakabirteng. Nagluto ak iti native a manok. Padigwan kayo kano kunana. Dua alup puti manok. Dua akaray kay sa may sa atengad. Kentay ulo ti manok dagitoy. Kuna jay lalaki akatugangam, si daan kano ni Rosie nga asawam ti dua alupaw. Ta si damati karay kay tengad kan ulo. Ha? Sumrel ka kuna. Ha? Ay, ayan ngay tay malukong yaon. Nene. Nagado mata prutas dito ya. Ne. Naglukong. Tila makutkutinan. Ay, ala. Natindag matantoy ipadigo kumakada kayo. Na. Ay, sus, awanan, naibalangan. Anya tinatinag yung ay, nana. No si kanto mga mindamyan, di mo imbalas ada gusto ipadigo kuma. Hanyangay,
Ay, balangan Ang mapalin pa na ito Ay, sanin. Ay, asos. Itag kontulay ti aso daytan. Nanamay na. Narugitan. Ay, mabalin pa na ito Ugasam tulangan. Aday ta, magkaamukan. Ay, sige tayo na kontada pa arami na kijabalay na katugangam. Ay, Wan. Ay, dumawat akman dito'y prutas yung barog. Ay, mangala akong wine. Asos. Naimbagla pa sa lubong ko may sa asawa ka. Sige, mapana kong baraw. Thank you, Ay, di mo usarin da ito yan, kakaupeng. Ay kaymot para simba sapatos ko dayta. Us-usar kiti Domingo. Kunak no di mo kaya tala, ikaw ma. Ay kayat mo aya. Sige, kukuha mo, Mayla. Ay, thank you, Garod, Ay, kay nalabasit at imbayong ay, di yun sama us-usarin day jayan. Ala, ikaw no di yun kayat, tausarin mikan nila kay. Sige, amlatan kaka. Sige, agawin ak nga ruda natin ay maluman. Aywan, nagbalkutak gayam itibasit nga asukar kan kapiyo, Tawan pagkapimi kan nila kay. Berteng, nakitam tayo rilukan sing-sing ko dito yung drawer ko. Jak linuklok ka tanta drawer mo. Iso di mo damagan kanya. Ni, ayan na nga rudan nga ay. Sapay nangina dayjay nga alahas ko. Tanaggapoy jabro dayjay. Inted ni kabagis ko, idi nagbalik bayan. Jaka mo Ang mga na misplace mo lang. May imposible Sa akong tumulaw sa randay dyan na rumwara. Dito'y matla drawer ko ti pangiduldulinak. Ayan na nga rudan nga. Magsakit si Sakak, Mayla. Anay ko, anay. Bimlong mata na, anay. Nini, ala, di bakal matiyag paison lakay. Apay day tangay. Itaray naksalaan ni hospital, Mayla. Pang-aasem. Sige nga ron, mabitlan tayo na dumawat itutulong ka na iti amok. Tapno at na pang pa-hospital ko ka. Kit na confine nga rudan ti asawa ni Nanamay Latatan. Wait, Integ konde kakaisu na kwartak. Eso ano adama itid na tulong. Inkay ito pasyarang di ospital. Sige tatang. Abay na itid ko lang kada kayo di kwarta tatang. Tada kayon timang itid no bilang mapan ni Nanamay La ijabalayaw. saan ang makarwan ija ospital na jay? Taawan mang bantay ija asawa na. Isuasikan tulangan timang idanon ititulong mo damyan. Sige nga ro tatang. Tulungan tayo ida. Kakaasa mo ni Mayla. Tumulong tayo. Aginggat kabalan tayo, bro. Pasensya kayon tabasit ti may tulong mina na Mayla. Adabasit akash kan nangyag kami ti balo niyo. Ay na, agyaman na kruse. Ay, nasaya at kayo at tao. Oh, adapay tinapay nginyig minana. Nara. Agyaman na ka. Ala, ay, tagay ada kayaw. Pakibantayo mambi nila kay ko, tada papanakbiit. Paparan nyo kaya, nana? Nakagbero kiti pagsayaatan. Sige, pakibantayo pa nila kay ko ay mabiit aklaan. Agsubli ang pula dagaws. Agyaman aktalda kay Jose Damian. Pang-asyaw, taldinak pamparawang agmay-may sa. Wen tata. Damian, awan mo ito ni Nana Mayla. Unyaro, kuna na mabila, numawan mo tayo. Agbati kan sapay lang daw muna akong nga agawid. Tama nga no agtudong. Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Anya, panawan nak dito. Kabilitan ng atan Awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Sapay nagado. Lidak pampanawa na pang-asyaw. Oo, tata, di ka matanagan. Jak pumano, aging awan ni Nana Mayla. Mala, mapan ka, Rose. Umuna ka nga gawit. Agbati ak pala dito. Sige tata, umunak pay Tadapay aramidak ijabalay. Uray tadamat ni Damian nakadwayo dito Sana kayo apanawan. Agyaman na agbalasang ko. Nanay, dagito'y plastic bottle sa naginuman niyo. Lodi yung kasapulan, alaal ka unwan.
Mayla, anyat ko di saya. Umay ka man agtugaw. Pumalag na kalita. Makaulaw ka. Sayang na gito'y plastic bottles ken plastic cups yaw. Alagaw na gito'y. Tata, di na kay mangmagang ni na Mayla. Saan nga tal-tal na tayo nga sa awang. Manipon ata kami dito sa ospital. Saan ama kayo na. Pumalag na. Tila mapidpidon na. Kutikot nga minday nga asawang. Nay, kapsat! Naibusan ta dextrose mau. Ikatantan tasukatan to dagiti nurse no madamdama. Ingkay manijay. Magnakibyang kayo man. Di pasyente yun lang, di pakibyangan nyo. Sana tila makalkalikot yun dito. Isam. Di kay kitagyaman na tultulungan kayo. Ni, tata, makiapan samot ni Nana Mayla. Sus! Wala! Kasta na nga road. Mga babaeng. Tultulungan. Nawaag. Sa tiririyawan na dito. Iswabay baya. Gusto may noong tanda tapno ang talnan. Anya? Tata, mag-awid akon. Ayan ni Nana Mamayla. Diyak mo, tata. Pumanag namot itay dito. Napansay di bangir award. Hala! Nay, day jay magaan, tata. Adda iti kama ti may sa pasyente. Nakadumog mo ti jay. Addan sa pidpidutan na. Ay, Kukuhan nyo dito yaya. Ingkay manijay, makarangrang kayo man. Bugakan nyo di maturaw. At ang garod pidutan. Sayang na gito na may bulan. Mapalingay na ako na gito yung plastic. Tumakdar kayo man, di ba? Ha, tata. Ay! Lay tugtog ni Nana Mayla itiikin ti lang to katawa. Ay! Anday at anya nga man di ko ka mabagbag na kaya. Hindi ka lang makaid na kami. Ay, tulungan na! Magayap kayo, hindi na! Ay, doktor! Tulungan na! Ha, tata. Natalimutan mo ni Nana Mayla. Naiko! Ada ka dito yung ospital. Nagsakit timugin ko. Dagangay na. Tanadait nga ron. Dakil kami di suga na. So dinahit na. Kuti-ikot ka kami unay Mayla. Naita ti bunga ti kinakuti-ikot mo. Lakay! Hala, agpaimbag ka. Tanong makaruwartan dito ospital. Tanay, naimbag-alak mo tayo. Hello, Openg! Ada akon! Naimbagan akon! Ha? Ay, pastaragan na kon ataw mayak manin ang trabaho! Ay, nasaya at matay may kakaka. Ala, sumrag ka. Kat alam amin ang nagiti kagawaam diti balay. Ah, anyat kayat mo asawan! Inyem baki men nagiti gargarat mo. Iso aday talamang bagkatan taramidam kaka. Ladingitag nga magawid kan. San kan ngagtrabaho diti balay? Tada na duktalan may iti asawak. Ha? Naduktalan niyo nga? Nakitak dagiti alahas ko iti bagmaw. Ladingitag ano kinalkal ko ti bagmaw ngam dakkel ngamin ti atap ko asika tinangala kadagitoy. Ah, Ay, saan kalagayam ako tikot, Mayla? Agtatakaw ka pa'y gayam. ha? Ikwa... Angam di kag tanag, tasanda kan ngay darong. Basta pumanaw kan. Kat sapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti naramid mo kada kamay. Ay, kwa... Ay, sorry. Nasulisugak lang, Openg. Nagpintas nga minday tarilo kan sing-sing. Kunak nga isublik tumalangan ka. Buludak ko malaang. Ay, pakawanan na kumaupeng. Nala, ikakadalaan na nagiti gargarat mo ta pumanaw kan, Mayla. Pimanaw nga rod ni Mayla kat manipot idin, saan na nagpakpakita kada kami. Ta siguro mabain, gapoy ti naramid na.
Kat bayat ti panaglabas ti aldaw na damag mi ana atake ni Myla kat saan una yan ang makapagna. Iso nga dalatan iti uneg ti balayda. Alakastan ti pagayam mo, Openg. Alakat leksyon dayjay para itinagbalin na katulong yo. Pag nakman na dayjay, napasamak kan kwa na. Kat bareng saan nan nga ulitan, tinaramid na. Tangamin dakis tagtakaw. Wano agala iti saan ako kwa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Openg. Dito'y darama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat waninyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami. Kat God bless iti tunggal maysa. Naibag nga orasyo, papagayam, kumusta kayo manan? Sapay lakuma, tanaragsakan nasalun at kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itak at manipod ka ni pagayam tayo Agusto, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Carl Jim, ni Belinda Ramos, ka ni Lea De Ocampo. Kastiman tisurat ni pagayam gusto. Dear manang biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkinnaawatan iti inak. Kat sanda lang ag sinungbat, no di kat ag kinabil da pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan, ti ag salaysay. Ibusan day na nakang ang rag-aboor na. Ate ako, ti buko, di mapumotan. Dahil Anday. Ha? Di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatew. siyak tayo nam. Siyak tinaibus ti buhok na. Inibus na ti buhok ko. Nag-ingpis lang aro din. Inandanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siyakat no si ka. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yaman ti kas kanyam. Manak apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasaya ti isurom saan. Tasi ka mati mga idadaulo iti apa. Kita ang tinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na ito buhok ko ala kaya. Nagtalakay man. Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kaya man nakiapa. Ha? Hindi kayo ti dadawulot ya. Pwede ti lugar tiyaw. Agpada kaya papaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Daganyaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw, pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyon iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadagiti duan ti sunya. Ure kasi no aramida ka, diyan may damabagbagan. Aga pa damilat ta. Ay, awan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa dito'y lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga rod. Si Mina kam lang arot iti pagtanganan. Kami sulat tamot ti aramid da. Ay, awan nga rod. Ay. Ang adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kantinam. Ha? Anya nga iti pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Ha? Tapno awanan dagchichismes ka nagkikinno ta babae. Ay na, alam mga arot antay. Ay haba, day tangaming ka ti paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis da. Intong ko, daron so ariray. Isumot ti pag-apan da. Ay, awang nga rod Iso aplan wak man na yung pagdaytoy kaanakan para kadagiti babae. Daytoy nga aramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit ngayong kam tayo
Kantap no da pa ka kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data. Pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo day ta. Agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat agsulisit tad nga panawan. Man o timang tad. Nag-ado magtekirmat. Kung sila pandakan to, paano agsulisit ka iti kwarta? Ay na, di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kan saan tayo basta dawat latan. At darami din tayo tapno maawis dag iti tatawa magtad iti tulong. Ha? Anya nga'y darami din tayo, ante? Anya? Nagkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kinulpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose darami din me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wan magsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni, rugyan men da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw, magkididagis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adanton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananan kan ti asawa. Everybody, iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matag. Wen puno asikalang tinag ay ayaten. May sama pa ka to, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mama, tay, sing-sing na yun. Ay, siyak! Siyak ti kanta! Kaalaak day ta kanta! Sige nga ron, lalaingam, tahang ka nga mga ibaboy ay nanang. Da, Nakaado kay samon iti na or-aur. Antay. Wen ka na kan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Hmm? Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ke saan da nga agapatan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankanta iti tunggal balay. Dagitay sigod nga agaapa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkanta iti balay-balay. Wen nga rod. Ay kubarang agnanayo na ati kasta. Tapno awanan ti agaapa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na banog ka. Anan gusto. Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang yung tininomam. Ay, nakaano kayo sa samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya negosyo. Agluto kami iti palaman. Kana ag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta. Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jai bye-bye, get nalina. Nay, aguray kayaw. Awan matlat mangilukat itiridawan kakadwa. sige, may sapay a kanta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ay, sus! Unngag paisaw, nakapadlak mo tiri daw. Ay, Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon.
Sayang aja trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan ba'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda maisingasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasanungay ti bayad na. Mano ti bayad tayo iti ngayim mau. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo na ita. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ida. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay mo din kanya. Sige, tata, buwanan. Ano? Kajak magsusurutan ti step yaw. Basta tulad ng latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na, uray saan nga susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Magsula tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti. Uwimain sa... Ay, sasay, naudi kan karpyaw. Paspasang basi tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti step yaw. Gak masurutan din. Basta kulang kita kayo lantan, Ura niya itan, tata. Kasto na Ay, may gayam ti kastoy. Mawatuati bagi. Maundat nagiti nagkurarat kan nalukot nga rorat. Ay, kutuan maunat amin ang nagkukot kaka. Ay, may gayam ti kastoy nga exercise. Maundat kan nagiti nagkukutan nga rorat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Oh, dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan abangunan ti business tayo. Ay, no siya kakat oray jak makinayo na iti bagbagayo nga business. Alaklangan ti pan nakabingay ko takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taryang. Nah, awam ba't saritaan na kastaryang. Titulagan kat kastoy. No ada. Basta man jak. Alak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo nga agpaisok. No kasta mo lang. Ala, agmat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko ang nagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idi nagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagpanuga. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Itadyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapon nga eksakto nga gatad, titadyo kanya. Apay, may tayo na lang tibingay, mau. May maya may laing, wag may siya kay amin na mangibaw. Ape ayang nga isuro nak. Ni? Kat nalalengak matngam si ka gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang hindi ka panunutan. Nala,
At yan, tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow! Nagdakkel mat na nasan niya. When iso na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, ta isal sa lumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may sa kakondisuble. Kay, apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo akwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalay nga yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katandak. Ladingitak nga rodmait. Nga saan ngagbalinti kas tagalad yaw. Kibur kayaw ngagkatugangan. Ha? Awana, hindi na kay kayatan nakadwa, dagiti pada yung babae, nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpiman iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa amerinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kayat ko day ta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ipansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Way. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Ariyan, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa'y iti pansit no madamdamatan na ibusaon. Naluto kon, tay kan-kanan. Kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda panagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Katita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan tuy pagayam mo gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa, siyak mananiman ng yabyanang, amang kabkablaw kada kayo itinaimbag nga oras yamin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itakat manipod ka ni pagayam nga elmo, sana pudpud no anagan. Kastoy ti kunana. Dear manang biyanang, dahito ipadramak kan ka kat saan ko akapadasan, nudi kat kapadasan ni apong ko, apanaganan tamatan ititino. Kabsat day di apong miabakat ni apong tino. No read, no write ngamin ni apong ko alakay, iso asyak ti pinagsurat na iti kabadasan na. Naglaklakaya baro ni apong tino. No apay nagbaka baro, iso ti istorya kan ka. Rugyak tag salaysay, idi ka ubingan pailangang ni apong ko at tino. Oh, Tinong, si
Si Kamagayam, sumur ka. Ni, adam sa nga ili ni Mary. Makaisturbo ak sa amat, Lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mo dito balay ti gayem me. Alala may kakidim. Mere, ada sa nga ilim. Oh, Tino, masaya kay may ka. At dadagiti gagayam ko. Ay, ala, umay kan Jenny. Makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo Talaga anaangaw dagiti gagayem mo, Mary. Talaga kas talagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay, May. Wen, Mary, tao may ko'y pakada ti idadahanon mi kuman ka ni tatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen, Mary, oray gat agayan ayat tangutin. Agkasarta na. Ah? Kwa? Ala, kinilahat nakmat, Tino. Kasaradagusan. 20 pa lati tawanta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin tupay katauban ta, kit nakaununadan. Adan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta mo tan. Sige. Takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige. Dumanon kay Tontino. Ngam no di dapay kayat. Ladingitag Tino ha. Ngam, jak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sabay ko matamawatan na. At manay, tao may ko amon ti desisyon dagiti datakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang ang kasarta. Kwa, Wantino, iso nga ibagam ka ni tatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ak, Mary. Agyaman ak unay ka. Sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumaron kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mary. Tulagin tayo pati kasar atatan. Kaya iso nga raw. Ala, inta nga raw din. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo, bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod saur ka talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pay lang nga rod no di mo matgayang matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at along agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan no ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saur ka kit di Please, maawatan dak kuma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pang-asyo. Awan mo ti agbaliw nga uri adanton asawa. Kan, gayim kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam, Luka. Ay, ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Ang mga no sumapul iti sa baling, asawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguratak lagi ti gagayim mo. Pasugnod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umunakan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umununak ng isuda. Padya kamawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Iso nga wan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, si kamo gayam Jenny, balasang ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaharam iti anak ko, balasang ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di? Uwan, adda. Ay, sige, sumrag ka. Umay ka. Umulag ka, balasang ka. Awison ka kumaiji balay, Tino. Adda okasyon.
Anya ti okasyon, Ginay. Basta, maamuam to. Alan, mapantan ije balay tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary ije balay. Kasta ka day. Sige nga raw. Mabilaan ta grubatak, Ginay. Itay pala umininom tayo tarak. Awan matlangan. Nagitidad dumapayas sa ngayon. Kasangay mo. Duduata la dito balay yun, Ginay. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na nga. Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon insarateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Nagpasaklot ka matang ganyak, Jenny. Ang mga Jenny? Ada akon. Papayakas ta tila ngayo. Ay, nasaya at da kan Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakkan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaran mo. Angam, saan pa'y anala daw ti amin? Saan kayo pa'y matanag kasar ka ni Mary? At dapay gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga. Nga agayatakkan ka, Tino. Lanay, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayim mo tinubyak. Diyak mo't siguro pakabasulan ti panangipudnok itirignak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irok maiti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadalin ti kasarmi kini Mary. Amo, awang pa'y tinapasamak kada kayo, Tino. Iso nga irok maktidayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupang! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka naging dede mo, traidor! Manangalinaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalinaw! Please! Sinatan! Di kan kaya! Umadalin ti kalay sa ta, Mary. Sumapol ka niti sa baling asawaan! Manangalinaw! Agsinatan! Anya? Day tangabeng, tadi mo linapdan tigartem mo itilasag. Saan ba tas sakti masidag? Isuda ti imay ng sulisog kanyang tatang. Kitiligat na, si kamay tidakas itan. Anya nga, kagura na kanyinubyam. Apa kas jay? Apa kagura na tatang? Kit isumat tayo ayatay. Amumag nga agagayam dagiti talaw. Anya amum nga, nutila indandanon dan ijagayam da. Apa kastoy tatang? Sana mabalinda ito'y. Masapol ang makasaritak tinubyak tatang. Masapol ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, ingkag pakasikin ko na. Baring kasyan nakahanak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang minutos. Anya nga min ay ti masapol mo kinkwana. Di nakamatla kahit ang makasarita ti gayem mi. Wan, Tino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan na mapagtal ka na lalaki? Saan ka napunoy ti gayem mi? Lani, Jenny, anya timbagpagayo ti gayem yo. Apa kaguran akbatan? No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayem mi, nagbidot ka. Wan, Tune, ape nga minadi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaan. Amok, pinadagas nak iti gayem yo, Jenny. Lani, di yo kumamataramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibaga iti gayem mi? Apa kasta kayo itan kanyak. Kasla kaguran tak. Idinto tayo di. Kada kayo pa amis mo ti Ustan! medya. Pumanaw ka kidin, Tune. Saan na ka nakasapulan ti gayem mi? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango keng kuana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadaling ti kasaryaw. Aldaw laang ang di oray balasan ka.
5 lang aldawan, kasaryon kinitinaw. Aywan, at to'y balasan ko. Papay ito dyan ako. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tulakan nun, inton kaaldawan ti kasaryaw. Alan, awate mo. Isuot mong balasan ko. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak tata. Ha? Sige nga rin, balasan ko. Iba ka kinitinaw. Apay, Mary. Kanyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapos na amok mati ikalkalintagak. Sigamat nga mintino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Sak kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Uwan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Ta nagpasulisugak. Ngamtinggam kumamot at isad ko, Mary. Pag-aasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tiyan yaman nga ibagam. Aw-awi sandak da Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga rudo ninton maminsan na aldaw. Sika, Mary. Basta ganag kaya ti papa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agmatikan. Amo matanda iti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbatikan Tino. Di ka agdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papa na niya, ya. Iti ka no lugar da Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agan manag ka kung mga ron, Mary. Di ka kung mapalubusan. Jakat, aguraan da, dagiti gagayim mo. Nakasuotin kang kati wedding ring yung kini Mary. Talaga kasta tatang. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary, kunak man langan. Das ayama dahi dyan, pang tinglam kang kuwana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta, nunalpasan ti kalaysa. Parbango ng Chino. Di pa ilakan si Mang Padamere. Kung dagiti gagayim na. Huwag ka nung ano tatang. Kastati ko na dagiti datakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudeng ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamawang pala dyan upiam. No di pa sumangpait. Itantan tayo pa lang di kasar tatang. Urain tayo ni Mary. Tama nga no adala na kataktakan na. Kuwan kapilitan na kasta. Barang sumangpaitan aging ga madamdama ni Mary. Sino na ko? Sino? Apetang. Makanta ka nun iti balay da Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary. Ape akasat tilang asimbango kanyak. Kaslasaan ka naragsak. Mary, nagsao ka kumang. Anya ka dito parikot. Gan apay nga, itakala nagawin. Pakawanan na ko, Matino. Sana na matuloy ti kalaysata. Anya, ng apay. Kan, isubli kong dahito singsing kan Katino. Atoy, lading itag, ngam, saan gayam asikat ipakiasawaang, tadan sa baling ay ayatag. Anya, Mary, di na kumamarabakan iti kasta, Pang-asim, amok, siyaktay ayatam. Tadan sa baling ay ayatag. Kanada pa yan napasamak iti nagbaitan mitino. Iso sorry, pagawanan na ko, ma. Kan, inala yung tisubsubli na asingsing lolo? Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Wa asing-sing dadak lagi tiramay ko. May sa iti kanawan. May sa iti kanigin.
Ay, Diyak mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanyak, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya. Pasabak, abok. Lolo, agsangit kayo mutan. May palagi panay tinapalamas kanya ka mo. Kasi na maririk na kumanang tinarik na idiimba tinak ni Mary. Lolo, nabayagan day di pasamak. Di kay pala nakalipat. Apo, si kanto may tila sa saluntunam. Iswa, may palagi-blagi nga rin tinapalamas kanya. Iswa, naglalakayak abaraw na po. Nasamaw. Agsabat ko mo lang tidalan may ganamere. Napaya ka po. Kasag babawi kadi nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot ti mga asawa no kaya tiyo, Lolo. Mabalin pa'y. Ay, tanan. Malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdaya pa. Saan tadwa kami itong agdaya pa? Tanan. Ay, lakaya ko na po. Lepasebo na tasuran mo kindi manang biyanang, abok. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y luwa asing-sing tito ramay ko. Wala, Lolo. Ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanang. Agyaman na kiti anos mo kastameten dagiti kakadwam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Nala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanad iti kapadasan ni Apong mo. Kat sapay la kumata na salon at akanayon, tapno adu pay atawan ti panagbiag na di tirabaw ti daga. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Elmo, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Itsurat wa ninyor nos pare ti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manipod kini pagayam tayo Dayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan de pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family. Dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam Dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo alalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay stambay. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Dayana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman magdagasat ko wano awan. Tapno mo mutiraramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ay luklukon na klaang. Amumag, si katay mako na crush ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay, sus, tapno ibagakan ka. Siksika lang ti babae nga nakawis itirik na. Gat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak kaw. Benny, Manyangay, kayat na kuno saan? Ibaga mo nuwen kuno saan. Tapno amok. Mayak to pa dito balayaw kuno saan ay. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. ay kwa. Maipasiguradong lakit di, Shakhtar. Usan!
Ha? Halaw na, ipagalistuan na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo ang tiliw lang kung may timanabutay. Hindi mo pa'y maramin. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, Amon. Italag siksikog ka na rabidan. Istambay. Panagkunak, baliwam tulangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsubling. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Para kan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? May sabay na ito yung alam mo. Kumanagat. Tulog kayo, wasiwas kan. Kumano ka man! Sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga Rod. Inakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na day jata aw. Kapimbanawain. Apa yan nagbayag ang nakisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Wan. Taay ayatak ngamin umay. Ay, break man. Ha? Awagan mo iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo mo tagpili iti pakirelasyon am. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Aw. Amo tayong ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na. Ngam isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahil talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Pero nung makita mi di star, buta iti sagsagun na. Tatang, Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron ti mangpakang kengkwana. Ito nagasawa kayo. Kasta ka day. makasapul tumutla siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Inton lakayain. Inton nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggalag sa di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanang iti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita. Sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na nabartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rabtag konsumisyon iti denan ha. Tatang, Agpanunot ka ana imbag anak ka. Mukmet kahit adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro na dyan ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning nagtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ron namang pakangkang kwa na. Anya, may karem, sinamon na dyan tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka may. Imbis at tulungan nak amang upay dyan nakta. San? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laang mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaisaw. Gapukin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak kas kada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanu aya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklon na pa yun na tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan kwa na. Iso nga asawa ko na. Ay, nagluho kan. Mga asawa ka, kaawang mapangasawa. Kantay nyo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betain. Kukuha tayo aya dagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kaya bagayo pagkasara ko na tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Ultimo kalding. Ano asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kantong mga asawa. Ha, di ka lagbayin. Professional tayo mangarod dyan narimaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ay na, istambay.
Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Ay, di kayo magpampanunot tatang. Usaran niyo mo't ata panunot niyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pang asawam. Kasanungay dahi ta nakaw. Sapay ko matatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko aparang kanda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wan, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay ka. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, hanay. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Ay, nagkuyog na madayin. Masurunak. Ay na makabil kon sanjadak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariing iti kinapudnaw. Asa na day di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog na. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na dyan nubyo na. Ay atin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsat ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobyam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na din nagpakpakita kanyak. Ay, ang mga nun nangasawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatatang. Mapay, inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki keng ka. Uray kas amok mo tasalwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas na nga ron. Di kag dandanag. Lipatan kiti day di lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang ka. Anyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensyakan balasang ka. Ngam saan ba nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awang pay. Di nan sa mga malagi pun tiya gawid. Ay, kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag a cellphone kang kuana. Tanaw awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak kami tinagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo tinagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay dito. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Oray simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Uray tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi ni indon bigat. Ay manjak. Jak kayat na di lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no isuti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga ruda. Ay, pumanawa.
Diya kaya ti makisango ka dakwada. Pasensya kayon kaka, tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga ano, saan nga mo nila kay mo ti idadanon, main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante ang napanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay Mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din, pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubain. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Ada bayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabit lang nga rod. Pamanamanan, Binay. Pista di ka bangi mga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga aramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Ang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot na kas tatimbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapaan akong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Naimbag man tada pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandani pa'y kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak ka. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, agasawa kami, tatang. Diana hanay. Agpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasya di lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi Diana mit. Las dahi tuyo nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbol. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Uy, nanay. Ipakitak to kadag iti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Isualas da ito yan, wan. Agsingsing putak taon numalpas ti kasarta. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung balasang ko. Makalawas na ni na pananda. Ngam di mo nagawawi dahil. Anda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana? Nawan atayin la ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni kakapitra. Na nagkuyog dakat iti anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny di dim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asimbang pengay. Tatang. Iso ni Cleopatra. Nubya. Nay mga oras yun, tata. Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay. Kasano ni Diana? Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang dayta. Mabalin pa nga ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangin mo. Agragsak ka kidi tanda ilisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat naman. Agyaman ka kida itasan kayo pa nagkasar. Kasan mo ngayon nagkasar kayo. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga ang rupat kwarta na dya tao.
Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasardabi na ikan nubya na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Sana kaasay. Nag-asakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiw-liwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si Kadinobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tamasigog akon. Siyak tirumbang ay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin ka ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Timarayan nga imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Bini nga ex-maw. Impabalog di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabaya dagusain. Sa bali pa dyan masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day dya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyak ting kalaysa ni Benny. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, iniinot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa madi nga aramid na anak ay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinagak. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka, pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amen.